Сыватмӑшсене ҫӗнетес программӑпа килӗшӳллӗн Красноармейски салинчи поликлиникӑна тӗпрен юсанӑ. Ӗҫсене пурнӑҫлама республика бюджетӗнчен 5 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа ҫӳреҫҫӗ халӗ сыватмӑша ку тӑрӑхра пурӑнакансем? Малашлӑха еплерех пӑхаҫҫӗ унта тӑрӑшакансем? Ҫакна пӗлес тесе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе килчӗ. Красноармейски салинче вырнаҫнӑ поликлиника республикӑри васкавлӑ пулӑшу паракан сыватмӑшӑн филиалӗ шутланать. Кунсерен кунта медицина пулӑшӑвӗ илме ҫывӑхри 80 ялтан 300 яхӑн ҫын ҫӳрет. Вӗсене пурне те кӗске вӑхӑтра поликлиника сӑн-сӑпачӗ тӗпрен улшӑнни савӑнтарать. 2017 ҫул вӗҫӗнче пирӗн район поликлиникине юсав ӗҫӗсемпеле илемлетме шутларӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул валли, 2018 ҫул валли ҫӗнетсе пачӗҫ. Малтанхи вӑхӑтра ӗнтӗ поликлиникӑн алӑкӗсем те, кантӑкӗсем те, стенийӗсем те тенӗ пек кивелсе ҫитнӗччӗ ӗнтӗ. Ҫӗнетсе тӑман япала вӑл, хитрен курӑнмасть. Кабинетне кӗрсессӗн халь коридорти пекех ҫап-ҫут. Мӗнле калас пулать, медперсонал пирӗнпеле питӗ лайӑх, кӑмӑллӑн йышӑнаҫҫӗ пире. Ҫамрӑк специалистсем килни те кунта тӗпленнӗ ҫынсен кӑмӑл-туйӑмне ҫӗклет. Сӑмах май, «Земство тухтӑрӗ» программа ӗҫлеме тытӑннӑранпа района 18 специалист ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Вӗсенчен пӗри – пултаруллӑ терапевт Оксана Антонова. Красноармейски районӗнчи сыватмӑшра вӑл иртнӗ ҫул раштав уйӑхӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Университет пӗтерсен эпӗ тӳрех ҫакӑнта килме шутларӑм. Тесен эпӗ ялта ҫуралса ӳснӗ, ялти ҫынсемпе ӗҫлеме мана килӗшет. Ҫак программӑпа килӗшӳрен мана миллион тенкӗ укҫа пачӗҫ. Эпӗ питӗ кӑмӑллӑ. Тахҫантанпах тӑрӑшакан тухтӑрсем тин ҫеҫ килнӗ шур халатлӑ специалистсене яланах пулӑшса пыма хатӗр. Чи пӗлтерӗшли – чирлисем специалистсем патне вӑхӑтра лекчӗр, пахалӑхлӑ пулӑшу илме пултарччӑр теҫҫӗ вӗсем. Малтан астӑвап кунта даже вот пӗрремӗш хутра эпир постоянно ӗҫленӗ пирки, хирурги кабинетӗнче пулнӑ пирки. Сивӗ те пулать постоянно яланах курксемпе ларапӑрччӗ, ӑшӑ печкӑсемпе ларапӑрччӗ, вӗри пулман пирӗн яланах нихҫан та. Вот ну ҫак юсавсем ирттернӗ хыҫҫӑн уже ӑшӑ шыв кашни палата, в смысле кабинетсенче пур. И халь прям ӗҫлеме кӗме приятно яланах кирне ҫутӑ, ӑшӑ. Поликлиникӑра ирттернӗ юсав ӗҫӗсемпе Красноармейски салинчи пульницӑра ӗҫлекенсем лӑпланса ларасшӑн мар. Ҫитес вӑхӑтра вӗсем ача-пӑча уйрӑмне хӑтлӑх кӗртме палӑртнӑ. Халӗ вара кунта вырнаҫнӑ лифтсене юсас ӗҫпе тимлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов, Атнер Корсаков.